markaskoraðin hjá Selfyssingum. Danni, hörkuleikur hérna í kvöld. Já, þetta var hörkuleikur og við sýndum það bara í dag að við erum eitt af bestu liðunum á Íslandi. Það var ekki að sjá að við vorum að spila leik fyrir 3 dögum. Mér finnst við búið miklu betri færi heldur en þær og við erum óhefnir að klára þetta ekki seinni hálfleik. Mér finnst við sterkari liði, bæði fyrir og seinni. Það eru betri svona fyrstu 10 mínútur korterinn, annars sem við hafa yfirhöndina. Þær refsuðu okkur eitt og eitt skipti, þannig að fengu eitt dauði fyrir endan. Það bara svona sem við gáum þeim, það bara mistök hjá okkur en annars sem þetta allan tíminn okkur höndum og kannski, já, óhefnir að klára ekki eitt af þessum færum sem við fengum. Já, blikarnir hafa nú verið sko rosalegar í vörninni í sumar en það lentu í vandræðum með ykkur. Já, klárlega og við sköpum okkur yfir 10 marktækifæri. Við erum með gott sóknarlið og við erum að bæta varnarleikinn okkar með hverjum leiknum í sumar og spilum bæði vörn og sókn vel í dag og eins og ég segi þá hefðum við á góðum degi sett fleiri inn en svona er þetta en það alltaf jákvætt að við erum að skapa sér færi. Já, já og ég meina það alveg ljóst að það leikur ekkert lið sér að því að koma hingað á Selfoss og hirða stíginn af ykkur. Nei, alls ekki og það sem mótiverar okkur vel fyrir en leik töpum ósanngjarnt á laugardaginn og það var að brenna ennþá og við vorum staðráðnar í því að stoppa þetta tal hjá blikum með alltaf að halda hreinu og við ætlum ekki að láta fagna öðrum titli andlitinu á okkur hérna, sérstaklega ekki á heimavelli. Þetta var sekkjönd á laugardaginn og við ætlum ekki að láta fagna öðrum titli hérna heima. Var ekkit erfitt að rífa sig upp eftir þann leik? Nei, maður, í vikunni, ég var með leiðin sem ég verið veik á sunnudaginn og í gær. Maður var svolítið veikur á sálinn eftir þetta en svo vaknaði maður bara í dag og var maður svolítið blóð á tönnunum eftir laugardaginn og maður myndi tilfinninguna að tapa á einmitt seinustu 10 mínútunum og við vorum staðráðnar í því að ekki, já, lendi þessu aftur. En lokamyndunir á leiknum voru svolítið skrautlegar, þetta var svolítið opið og skemmtilegt. Þetta hefði svona getað endað hvorum eigin sem var. Já, klárlega, bæði liðin voru orðin þreytt og voru farin að stelast og reyna að skora þetta og skyndisóknir á báða bóa en tvö góð lið og þetta hefði hægilega getað farið öðrum megin en mér fannst við svona heildina sterkari og skapa fleiri færi. Flottuleikur, takk fyrir. Takk.